Goodemorjes. Welkom hia vondoag. Om eene goode Tiet toop to haben. Un ekj wudd jleichen dit to sajen to ons aula. Un ekj weet, some von junt sent hia veleicht framd ooda jie feelen junt hia nu Jast. Un daut wensch ekj, lat kjeena sikj em Stich stonen. Hia sent wie eefach bloos aula toop fa eene Uasoak. Ooda fa eene Hauptuasoak. Un daut es, daut wie wellen von Gott lieren. Wie wellen jieren mea von am hieren, mea von am lieren. Un dan, wan wie daut woaren doonen, dan woa wie noda no am komen. Wie haben aula mol een Frint toom ieeschten Mol jeseenen. Wie haben veleicht eene Persoon, waut wie muchten haben von jehieet. Veleicht daut nich mol, oba anyway, daut wia mol de Dach, daut wie dise Persoon daut ieeschte Mol en ons Läwen wua trafen deeden. Un dan fungen wie met een gaunz nieen Endruck aun. Wie kjanden doa nuscht von, wie wisten nich, waut wie jewast, ea wie dee kjanden. Un soo, wie fungen bloos gaunz nie aun. Un vondoag, wan wie dee Persoon seenen, dan es daut ons Frint. Hab wie mol äwa jedocht, waut druach doatoo bie, daut some von daut, waut vondoag diene goode Frind sent, daut daut diene Frind sent? Un väl Menschen hab wie ea uk jetroffen, daut es veleicht even, dee wont hia dicht bie, un wie trafen am noch mea mol, oba wie sent somehow noch kjeenmol nich really Frind jeworden. Hab mol äwa jedocht, woo daut kjemt, met een Mensch, dan best du boolt no un et jeit scheen met dän, un met dän näakjsten, dan, soo aus wan daut nich vebinjen deit. Un waut licht daut? Dan wudd irjentwäa veleicht verbiekomen un wudd froagen: "Kjanst du soo un soo?" Un dan wudd ekj sajen: "Jo, däm kjan ekj. Ekj weet, dee wont doa, ekj weet, woo däm sitt, ekj weet, waut hee fa eene Fru haft, ooda waut hee fa een Maun haft, ooda waut hee fa eene Famielje es, ooda woo hee schaufen deit." Un wie weeten aul väl Dinja, oba wie wenschen ons en et Wajch, dee fruach ons nich noch mea, because really, daut es ons aules, waut ekj mau weet. Even though, wan daut uk mien Noba es, oba ekj hab mie nich, kjeenmol nich werkjlich met däm to doonen jemoakt. Un soo, dan wensch wie aul, daut daut Thema wudd boolt no sest waut gonen. Aun dit jedocht, vondoag, dan jeit mie daut emma wada soo, daut es uk de Uasoak, wuarom du un ekj emma wada no de Bibel gonen, wuarom du un ekj emma wada waut läsen, wuarom wie wellen no de Kjoakj komen, un ekj hop en mien Jebäd es, daut de Prädichten en de Kjoakj deenen doatoo, daut dien Jesus woat dolla bekaunt woaren un dolla dien Frint woaren. Ea wie en de Bootschoft nengonen, woa wie bäden. Voda em Himmel, du best soo wundavoll, du best soo goot, du hast ons soo jejleicht. O Gott, wäa sent wie, daut du äwahaupt aun ons denkjen deist vondoag noch? Un wäa sent wie, daut wie kjennen vondoag hia toop sennen aus dee, waut nich en Angst doaräwa sennen, Numma eent, wäajen daut wie ons vedaumt feelen, oba daut wie kjennen hia toop komen aus von dee, waut weeten, daut wie haben die aus ons Voda, aus ons Frint. Aun de aundre Haunt danken wie die uk, Gott, daut wie dise Jeläajenheit kjennen soo frie haben, daut wie läwen vondoag en eene Städ opp de Welt, wua wie kjennen soo stell toop sennen un wie foaren gaunz, gaunz jeloten komen wie häa un wie sent gaunz sonder Sorj un jedocht, daut ons irjentwäa hia bie däm waut komen vedoawen. Un doa danken wie die fäa. Gott, wie danken die, daut wie kjennen een Lied sennen, waut soo rikj sent un daut soo scheen haben. Kjeena von ons kjemt mau haulf aunjetrocken, because wie nich mea haben, ooda mau haulf saut, because wie nich jenuach haben. Oba wie sent soo rikj. Un Gott, wie bäden vondoag, daut diene Jnod un diene Krauft wudd rutgonen no dee Menschen, onse Breeda un onse Sestren en eene aundre Städ von de Welt, waut vondoag schwoa lieden doonen, rein bloos wäajen dee krakjt daut jleewen, waut wie jleewen doonen. Halp ons, daut ons daut wudd kloara woaren un ons daut wudd wichtja woaren, woo rikj un woo scheen wie daut haben. Un besondasch, woo scheen un woo rikj wie daut en die haben. Ekj bäd vondoag, Gott, daut du wurscht to ons räden. Ekj bäd, daut dise Bootschoft ons wudd em Hoat aunschieren. Ekj bäd, himmlischa Voda, daut wie die wudden mea kjanen lieren un daut ons die wudd mea wieet woaren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie haben vondoag, woaren vondoag eene Bootschoft haben, waut mie interessieet haft. Ekj well junt dit sajen, Aus ekj deed reed moaken fa dise Bootschoft, dan haud ekj eene schwoare Tiet to deciden tweschen twee Bootschoften. Woone Gott wudd jleichen, daut ekj hia brinj. Because wia beides soone Bootschoft, waut mie wudd ha interessieet. Daut wia beides soone Bootschoft, waut jie wudden ha jejleicht. Daut wie aule wudden ha jejleicht. Un soo von doa wia mie daut een bät eene Oabeit doa to entscheiden. Oba wie wellen vondoag hia kjikjen no een Thema. Vondoag hab wie eene Thema-Bootschoft. Daut Thema, daut nan ekj genügen lassen. Ekj weet, wie brucken daut Wuat genügen nich sea väl mol en onse plautdietsche Sproak. Ekj sull veleicht mol froagen, wäa von junt weet äwahaupt, waut daut Wuat meenen deit, genügen lassen? Daut es een huachdietschet Wuat en de huachdietsche Bibel. Nich sea kloa. Hab jie mol to jun Kjint jesajcht, nu sie mol tofräd? Wan jie jun Kjint sajen, nu sie mol tofräd, weet jie dan, waut jie meenen doamet? Ekj docht vondoag zemorjes, miene Fru, dee wia nich jesunt, soo, dan wudd daut opp to mie sennen, onse Kjinja oppwakjen, onse jinjste Kjinja oppwakjen. Un ekj schauft aun dise Bootschoft. Un dan deed ekj mie daut bloos een bät denkjen, soo aus et normal es, daut maunchmol sent de Kjinja, you know, dee wudden noch jlikj lenja to schlopen. Dan jeft et maunchmol eene Uasoak, even bie de groote Lied, daut wie dan een bät soo onmootich, een bät vekjnoostat oppstonen, nich? Un dan diat daut een Stootje, bat daut mol well foten un ons well freien fa disen nieen Dach. Un soo dan haud ekj mie aul utjedocht, daut wan ekj wudd no de Stow gonen un ekj wudd enwoaren, daut de kjlanste Jung nich wudd well mootich oppstonen, dan wudd ekj am sajen, daut hee must tofräd, hee sull mootich oppstonen. Hee sull mootich äwa Deel komen. Well, daut haud aula aundasch jeschauft, onen daut ekj daut deed, hee kjeem, daut wia aula fein, sea fein. Oba dan docht ekj doa bloos aun, doa es actually, daut jeft soont, daut du kaust to daut Kjint sajen, daut nu es de Tiet opptostonen, nu es de Tiet, daut du die woascht auntrakjen, nu woascht du ut diene Stow komen, nu woascht du to Freestikj komen. Un dan noch hinjaraun sajen, un daut woa wie dan noch mootich doonen. Mie denkjt daut, daut mien Voda väl mol jesajcht haft, wan ekj wudd ha jefroacht, to jane Tiet aus ekj junk wia, dan wudd ekj ha jefroacht: "Mien Papa, dit sell wie aula doonen?" Dan wudd mien Voda ha jesajcht: "Jo, nich bloos daut, uk noch mootich aules doonen." Un soo dan wist ekj, daut es äwahaupt bloos, daut et wudd sennen. Un du un ekj ha en Kontroll, dit es eene Entscheidunk. Nu es mie daut interessaunt, woo väl de Bibel von daut selwje Dinkj lieren deit. Un nu well wie ons vondoag dit mol een bät bekjikjen. Sent du un ekj tofräd? Daut es daut Wuat genügen lassen. Wan jie wellen bläden no 1. Timotäus, daut 6. Kapitel. De 6. Varsch. Daut es met leicht to behoolen. 1. Timotäus 6, Varsch 6. Doa sajcht et soo dit: "Es ist ein großer Gewinn, wer gottselig ist und lässt sich genügen." Nu woa wie mol een bät kjikjen vondoag. Waut brukt daut, om daut du un ekj kjennen ons genügen, daut wie ons kjennen, daut wie kjennen tofräd sennen? Numma 1 sajcht et hia: "Ein großer Gewinn, wer gottselig." Ekj jleich daut Wuat gottselig. Et es veleicht wada een Wuat, waut wie goanich väl mol brucken doonen, waut meent gottselig? Opp Enjlisch, dan brukt et, dan wudd et Wuat disen, waut ekj saj, simply bloos aus gettlich. Ooda vondoag wudd wie veleicht sajen, christlich. Oba even weet wie veleicht nich, waut wie met daut meenen. Oba gottselig es een Dinkj, wan du met, ekj sull veleicht sajen, met een Gottesjedanke ooda een niea Senn, wua nonkjikjen es. Un wie wudden von dit kjennen lang räden, wua daut sajcht, un Efeesa rät doavon, daut nu best du vom Nieen jebuaren, soo nu moak kloa, daut du woascht een nieen Senn kjrieen. Weet jie, un dan, wan wie ons hia met nenloten, dan es et sajcht: "Es ist aber ein großer Gewinn, wer gottselig ist und lässt sich genügen." Wan wie dit Varsch bekjikjen, daut sajcht, daut es een groota Jewenn. Daut sajcht nich, daut du onen dit nich woascht nom Himmel komen, ooda daut du veloaren best, wan du nich tofräd best. Daut sajcht nich, daut du onbedinjt veloaren best, wan du nich gottselig best. Gottselig en däm Senn, daut du hast een nieen Senn. Oba daut es een groota Jewenn, wan du daut hast. Un daut es waut ekj jleich von dit Thema, un woo de Bibel dan lieren deit, daut dit es eene Entscheidunk. Ekj säd mol een Stoot trigj to een Maun, ekj haud daut soo to mea Menschen jesajcht, bloos een Maun, oba ekj säd, soo aus du denkjen deist, wan du en een Trubbel nenkjemst, hast mol äwa jedocht, oba du denkjst krakjt soo aus een Weltmensch. Nich like daut du en Sind läwen deist, oba wan du eene Schwierichkjeit bejäajnen deist, die sitt waut schwierich, dan denkjst du krakjt soo aus een Onjleewja denkjen deit. Un daut meent, du kjikjst hopninjsloos doa naun, du kjikjst negativ doa naun, un dien Läwen es krakjt soo miserabel. Wan de Weltmensch die betrachten deit, un dan kjikjt hee no sikj selfst, dan sitt hee kjeen Unjascheet. Un leewe Jeschwista, daut es nich soo aus daut saul sennen. Daut es kjeenmol woo daut saul sennen. Ekj jleew bie mie, daut Gott lat ons välmol derch een Tol derchgonen, om daut de Weltmensch daut woat moakjen, daut du jeist derch däm Tol met eene Tofrädenheit, met een Genügen. Soo, daut es een groota Jewenn, wäa bat doa kjemt, daut hee gottselich es un sikj lat genügen. Daut es 1. Timotäus 6, Varsch 6. De 1. Timotäus 4, Varsch 8 sajcht: "Denn die leibliche Übung ist wenig nütz, aber die Gottseligkeit zu allen Dingen nützt und hat die Verheißung dieses und des zukünftigen Lebens." Wan rät et von, woo du un ekj ons sennen enjestalt haben. De Gottseligkeit ist zu allem nütz. Daut es een Dinkj, waut ekj ons veleicht opp iernst em Hoat to lajen. Ekj räd von dee to dee, waut sikj haben entschloten, Gott to deenen. Wie sent von dee, waut ons Mind, ons Sennen, dän Wajch enjestalt haben. Dit es to aule Dinja nützlich, sajcht de Bibel. Aule Dinja, du woascht daut enwoaren, daut jript die aun, aun aule Dinja von dien Läwen. Daut christliche Denkjensstiel, Gottseligkeit, daut moakt die tofräd. Daut moakt die tofräd. Daut moakt die nich seelich, oba daut moakt die tofräd. Un daut es von waut wie wellen räden. Een groota Jewenn. Een groota Jewenn. Eenje Menschen, wan dee stoawen dan, dan stonen de Kjinja besied em Soakj, ooda de Lied, waut dee kjanen, un wie denkjen doaraun, daut dise Persoon, dee wia välmol vedrisslich em Läwen. Oba jeit daut wada om een Christ. Dise haud dis Jewenn noch nich jekjräajen. Woo sent du un ekj vondoag? En waut von Läwen läw wie? Weetst, un dit kjenn wie soo breet moaken, wie kjennen sajen, daut du best vondoag veleicht nich sea mootich, because du oajasch die äwa waut die passieet es. Ooda daut, waut wie dan nanen, daut es Bettakjeit. Du best veleicht nich sea mootich, because du best jäajenaun en irjentwaut. Daut es nich gottselig. Du woascht noch die noch mol wiesen, daut du weetst bäta. Jo, väl soone Sort Jedanken kjennen ons, onen daut wie daut necessarily enwoaren, dee foaren ons met. Un wie woaren miserabel. Wie sent nich tofräd, wie sent nich gottselig. Es ist aber ein großer Gewinn, wer gottselig ist und lässt es sich genügen. Daut aundre Dinkj, waut wie hia sellen von räden, es, waut brukt daut dan nu, om gottselig to woaren? Du un ekj motten vestonen kjennen, daut wie derwen ons nich wäaren. Opp eene Städ rät et von Gezänke. Ekj jleew, daut es en 1. Timotäus 6, Varsch 20. Waut deist du, wan du noch mol waut hieren deist, something, waut du rein fuaz nich weetst, dit es nich soo aus et es? Waut doonen du un ekj dan? Wan wie mol sajen, somebody sajcht something äwa die, un du hast daut kloa, dit es nich soo aus et es. Daut kunn even tweschen junt aus een poa Lied soo sennen. Daut kunn sennen, dien Brooda sajcht something. Eenje Menschen, dee feelen sikj dan fuaz soo, nu mott ekj mie wäaren, nu mott ekj de aundre Sied aunlajen. Un dan jleeft jana daut nich, un dan jeft daut een Jezank. Nu, daut hieet sikj veleicht meist oppfaulen, like daut wie aus groote Menschen noch mol wudden zanken. Oba daut es really waut et välmol deit. Un dan woascht du nich nojäwen un ekj uk nich. Un soo, un dan jeft daut een Jezank. Un daut dieet mau sea kort stell, un soone Läwen es dit, dan sent wie nich mea jlekjlich. Dan sent wie, jo, vehinjat ooda behinjat. Hee sajcht, 1. Timotäus 6:20, daut wie sellen ons von soont Stoff bloos wajchhoolen. Ekj säd een Stootje trigj to een junga Maun. Hee wia sea jetrubbelt. Sien Voda haud something äwa am jesajcht. Un basically bloos jesajcht, daut daut, waut hee jleewd, daut wia anyway nich soo. Un daut wia oba soo. Un nu wia hee sea raufjekomen met däm Jedanken, ekj säd, dee es nuscht wajchjenomen. Daut Dinkj, waut ieescht soo wia, ver Papa säd, daut et nich soo wia, daut es emma noch soo. Äwa waut moakst du die daut nu schwoa? Froag ekj am. Na, äwa daut, waut Dad jesajcht haud. Jo, ekj säd, what about äwa daut, waut Woarheit es? Hast du aul äwa jedocht? Un you know, daut es waut et es. Latst du die daut von die, latst du diene Tofrädenheit von die wajchnämen, because somebody waut jesajcht haft äwa die, waut nich soo es? Wan wie daut jewennen von genügen lassen, ons nich loten wajchnämen, oba opp de Woarheit stonen. Ekj säd to dis junga Maun, ekj säd, du brukst nich een Wuat sajen, du brukst doa eefach kjeenmol mea äwa denkjen, because de Woarheit endat nich, soogoa wan dien Voda uk sajcht, daut et nich soo es. Näm die de Tofrädenheit trigj, waut Gott die jäwen well. Daut es een groota Jewenn, nant de Bibel daut. Dit Jesank. De aundre Dinkj es Menschenjeboten. Nu, hia wudd wie kjennen lang von räden, oba doa sent väl menschliche Jeboten, waut ons von dit Genügen, dise Tofrädenheit wajchnämen. Ekj kaun nich mie selfst sennen, because ekj feel emma soo, ekj mott soo sennen aus du west. You know, wie sellen emma op sennen, eena fa däm aundren, oba wie sellen ons nich loten kontrollen met Menschenjeboten. Wie motten eefach em Grunt kjennen stonen, met waut wie kjennen ons frie feelen tweschen ons un Gott. De näakjste Punkt, waut brukt woat, om daut wie kjennen ons genügen lassen, daut es, dis Varsch näm ekj ut Hebräa 13, Varsch 5, doa sajcht et: „Der Wandel sei ohne Geiz. Und lasst euch genügen an dem, das, was da ist. Denn er hat gesagt: Ich will dich nicht verlassen noch versäumen.“ Un Dinkj, waut vondoag dän Dach väl Menschen de Tofrädenheit wajchnämen, daut es daut Velangen no Jelt, daut es de Jiez. Daut es opp iernst een groota Velust, waut et kaun sennen. Väl von ons, un ekj hop, jie kjennen aule sajen, oh, daut sie nich ekj. Oba väl von ons, ooda von onse Sort Menschen, dee gonen vondoag derch dise Welt derch, un dee feelen soo, onjefäa krakjt soo aus dee, waut doa oam sent. Un daut es trurich om to denkjen, daut wäarent wie von de gaunz rikjste Menschen en de Welt sent. Doa sent 95 Prozent von de Menschen en de Welt sent oama aus waut du un ekj sent. Un yet, wie feelen doano väl mol oam, feelen ontofräd. Un ekj hab väl mol to onse Kjinja jesajcht, de eensje Wajch fa ons aus Famielje aun Rikjdom jedocht, daut es weinja to woaren. Wie woaren niemols bäta auf sennen aus wie nu sent. Un ekj jleew, ekj kaun daut vondoag fa ons aule sajen. Ons haben Goot. Wie moaken opp een Joa mea eene jratre Zahl wiesen, oba ons Läwen opp dise Welt woat never bäta woaren aus et nu es. Wan wie nich jleewen, daut et woat, daut woat ea schlajchta woaren. Wan du gaunz opp de Spetz Boajch best, dan kaust du nich väl hecha komen, un dan best du doa bowen. Oba wan du opp de Spetz Boajch best, wan Gott die doa haft noppjeholpen, dan woa wie ons doa tofräd, woa wie doa tofräd sennen. Un woa wie ons doa genügen lassen. De dredde Punkt, om waut et väl rät, om daut wie kjennen genügen, daut wie kjennen tofräd sennen, daut es dankboa sennen. Vondoag, jie woat uk opp Jebädsstund wieren, oba wie hieren doavon. Hab wie noch behoolen, waut wie jistren bäden deeden? Wäa von junt haft vondoag aul waut jebät? Kaun ekj mol june Henj seenen? Hee, un jie haben waut jefroacht von Gott. Es daut daut selwje, waut jie jistren noch froagen deeden? Ooda es daut daut selwje, waut jie aul twee Wäakjen eent noch jefroacht haben? You know, wan daut uk waut schlemm es, oba doch, haft Gott aul jeauntwuat? Bäden du un ekj vondoag fa daut selwje, waut Gott ons jistren uk jäwen deed, onen daut ekj Gott fa daut jistrische aul jedankt hab? Leewe Tohorcha, jo, hia es eene groote Auntwuat bennen, om tofräd to woaren, es: Dank ekj Gott fa daut, waut ekj kjrie, ooda bäd ekj bloos emma no mea? De Tofrädenheit brukt, daut, om tofräd woaren, brukt daut, daut du un ekj danken doonen. Waut wudd dan nu sennen, wan ekj mie mol kaun gaunz jeloten sennen, ekj kaun mie daut genügen lassen? Wan wie mol enne Bibel kjikjen doonen un een poa Biespels, sajcht en 2. Korinta, daut 12. Kapitel, de 9. Varsch, daut sent Paulus siene Wieed, oba daut haud Jesus jesajcht, daut to Paulus, un hee sajcht es dit: "Und er hat zu mir gesagt." Nu, Paulus wia en eene schwoare Tiet. Hee haud irjent een Trubbel un kjeena weet krakjt, waut sien Trubbel wia, oba hee nand daut een Spekja em Fleesch. Aus et wia, daut hee nich goot seenen kunn, ooda waut et krakjt wia, daut weet wie vondoag nich, oba et wia something, waut am iernst boadad. Un hee haud nu aul dreemol jebät, daut Gott dit wudd wajchnämen von am. Oba Gott säd, enne Städ daut hee daut wajchnämt, dan sajcht Gott: "Und er hat zu mir gesagt: Lass dir an meiner Gnade genügen. Denn meine Kraft ist in den Schwachen mächtig. Darum will ich mich am allerliebsten rühmen meiner Schwachheit, auf dass die Kraft Christi bei mir wohne." Hia es de groote Tofrädenheit, een genügen zu lassen, es daut du un ekj ons kjennen Dach fa Dach en dise Loag, en de Jelotenheit Gott äwajäwen, daut hee woat derch ons, woat hee siene Krauft wiesen. Leewe Tohorcha, hia es werkjlich een grootet Jeheemnis, oba wan du un ekj daut kjennen, daut wie äwajäwen ons Gott un wie kjennen ons opp Gott veloten, soo aus Gott to Paulus säd: "Lass dir an meiner Gnade genügen." Hia es eefach een grootet Jeheemnis to eene Tofrädenheit en ons Läwen. Velatst du die vondoag opp Gott siene Jnod? Ooda best du bekjemmat? Best du en deepe Sorj wäajen something, waut du die nich vesteist uttofiguren, woo woat et aula to utfaulen? Ekj jleich waut Hiob, aus Hiob en eene schlemme Loag wia, dan sajcht et es dit. Un wan ekj aun dit Varsch denkj, oh, et es nich daut ekj well vondoag hia met irjentjemaunt Angst brinjen, oba waut wurscht du fa Rot haben fa die selfst, wan daut, waut die vondoag daut wieetvollste es, aus et diene Famielje es, ooda aus et dien Hab un Goot es, ekj fruach mie selfst, aus ekj dit reed moaken deed, waut hab ekj von de Idee? Woa ekj daut emma hoolen, ooda es daut bloos nu jäajenwoatich, hab ekj dit, ekj haud de Jeläajenheit, daut ekj befriet sie, wie jlikjen ons, ekj un miene Fru, wie haben Kjinja, wie jlikjen daut, wie haben goot to läwen, wie freien ons sea fa daut. You know, oba de Dach kaun komen, daut dit bie mie aula woat wajch sennen. Gott woat et kjennen, hee kaun et aula wajchnämen. Un Hiob siene Loag deed daut. Woo wudden du un ekj doano aunhoolen, wan daut bie mie aula wajch wia? Hiob sajcht, un aus hee de Norecht aula jekjräajen haud, em 20. Varsch, 1. Kapitel, da stand Hiob auf und zerriss sein Kleid und raufte sein Haupt und fiel auf die Erde und betete an. Und sprach: „Ich bin nackt von meiner Mutter Leibe gekommen, nackt werde ich wieder dahin fahren. Der Herr hat's gegeben, der Herr hat's genommen. Der Name des Herrn sei gelobt.“ In diesem allem sündigte Hiob nicht und tat nichts Törichtes, because siene Tofrädenheit wia en Gott. Un Gott haud jejäft, daut haud hee jewist, aus hee daut groote Hab un Goot haud, daut wia een Jeschenkj. Nu kjemt Gott een Dach un nemt am daut Jeschenkj wajch. You know what? Really nuscht vespält, nuscht veloaren, because, ekj meen, daut es met eefach jesajcht, oba daut wia ieescht Gott sient un daut es noch emma Gott sient. Hiob sien Hab un Goot haud nich en Wieet gechanged met däm, daut hee daut loos wort. Daut wia Gott sient. Daut es eene groote Tofrädenheit. Ha du un ekj vondoag, hoolen wie onse Dinja faust, because daut es mient. Oh, woo de Fient daut oba jlikjen. Wan du wurscht dien Hus soo sea jlikjen, ooda dien Foatich, ooda even dien sindaschet Kjleet, ooda Hamd, daut du wurscht soo sea jlikjen, daut wan die daut bie eemol soo fält, daut dit woat nu weinja wieet, daut woat nu veleicht bie eemol weinja wieet, ooda saul et wajchjenomen woaren, dan wurscht du bloos gaunz vedrisslich aunfangen to woaren. Du wurscht bloos, you know, du wurscht bloos eefach bloos aule Moot velieren, woo de Fient nich opp ever mootich sennen, wan hee ons kaun opp dee Städ han kjrieen. Woascht du daut vondoag en, hast du irjent soo waut daut? Lot ons froagen. Ekj woa daut maunchmol en. You know, ekj sie bloos eene schwake Persoon, waut ver junt steit. Oba waut bie mie en? Jo, jo, een Dinkj, daut es mie nu met väl wieet jeworden. Daut wudd mie eefach een bät schod sennen. Wan daut saul, you know, something woaren, something weinja wieet. Wie wellen goot, wie wellen goode, wie wellen onse Sachen, waut Gott ons jeft, wie wellen dee en Ordnunk hoolen, oba wie wellen ons doa nich aun faustmoaken. Daut sent Gott siene. Un wan hee dee emma wajchnemt, you know what? Daut haft dan noch nich en een Dinkj mea gechanged. De dredde Punkt, waut es de Onsäajen, wan wie ons nich genügen lassen, wan wie nich tofräd sent. Wie seenen daut en een poa Biespels hia. Oba wan du die nich tofräd stalen deist, wan du un ekj ons nich kjennen tofräd stalen en daut, waut wie haben, dan woaren du un ekj strauchlen. Dan woa wie schwak woaren un de Menschen rom ons woaren daut enwoaren. Un Gott sien Nomen woat veoneat woaren. Daut es wua daut eene wichtje Sach woat. Oba dit es bloos waut passieet. Un doarom es daut wichtich, daut wie daut kloa haben, daut es een groota Jewenst fa dän, wäa kaun bie de Tofrädenheit, bie de genügen lassen sennen. Daut wia Judas, hee wia eena von de 12 Jinja. Hee sach aul de Wunda, waut Jesus deed. Hee wia en de baste Loag, wua een Mensch kunn sennen jewast, un jedocht aun Gott siene Krauft to seenen. Un weetst du waut? Hee wia nich tofräd. Hee wia bloos nich tofräd. Daut fäld aun kjeene Krauft mea aus waut hee sach. Daut fäld nich aun noda no Gott to komen aus waut hee wia. Hee haud aules, oba hee wia nich tofräd. Best du vondoag uk en de Judas-Jeschicht bennen? Sent du un ekj? Wua wie Gott siene Krauft, wie haben aule Toosauz to Gott siene Krauft, oba ekj sie nich tofräd. Un Judas siene Loag wia eefach aum Jankren een bät mea Jelt. Hee sach something en siene Tookunft, doa fäld et eefach aun een bät mea Jelt. Un daut brocht am bat doa, waut et deed. Eene truarje Jeschicht. Doa wia Petrus, wia uk nich emma tofräd. Un daut brocht am uk en väl vehenkjnisvolle Omstend nenn, wan wie uk weeten, daut hee haud een goodet Enj. Doa wia Kjennich Saul. Hee wia uk nich tofräd met soo aus et en siene Loag wia. Haud uk aule Jeläajenheit, een groote, Gott siene Krauft en groote Mot to beläwen, oba siene Ontofrädenheit brocht am em Onjlekj nenn. Well du un ekj ons opp iernst bekjikjen, sent du un ekj vondoag en soone Loag, daut onse Omstend ons ontofräd moaken? Un dan kaun de Fient derch daut väl Weedoag brinjen. Wan du un ekj vondoag wudden trigjkjikjen, wudden sajen, de Weedoag, waut wie haben beläft, en däm daut wie oppwossen, ooda en de Weedoag, waut wie haben äwajejäft, veleicht no onse Kjinja, von waut de Kjinja haben jeläden, sent dee nich onjefäa emma aula von dee Uasoak jebrocht, wan wie ontofräd wieren? Wie haben nich groote Sind, maunchmol jo, oba meist emma es et bloos eene Ontofrädenheit. Nu noch de latste, de Säajen von de Tofrädenheit. Daut es de Troost wada. Ieeschte, ekj meen, Filippa, daut 4. Kapitel, Varsch 13. Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht, Christus. Hia es een groota Jewenst. Oh, ekj woa hia aula derchpullen. Wuarom wudden du un ekj de Nacht waka lijen un jreemen ooda haud et schwoa äwa irjentwaut, wan wie daut weeten, daut ekj kaun aules doonen derch dän, waut mie majchtich moakt? Ekj meen, kaust du mie sajen, wuarom wudden du un ekj doa sorjen? Wuarom wudden wie ontofräd woaren? De tweede Säajen von tofräd sennen es, daut du un ekj hia opp met sorjen. Psalm 4, Varsch 9 sajcht: „Ich liege und schlafe ganz mit Frieden, denn allein du, Herr, hilfst mir, dass ich sicher wohne.“ Petrus, aus hee sikj selfst kunn to Sied lajen un sien Vetruen opp Gott sad, dan en Aposteljeschicht, 2. Kapitel, opp eemol dan wia hee een majchtja Prädja en de Oabeit, ver däm nich. Ver däm nich, dan grult hee sikj. Hee sajcht en Aposteljeschicht 2, Varsch 26: „Darum ist mein Herz fröhlich und meine Zunge freut sich, denn auch mein Fleisch wird ruhen in der Hoffnung.“ Toolatst noch eemol dis Varsch. 1. Timotäus, 6. Kapitel. „Es ist aber ein großer Gewinn, wer gottselig ist und lässt sich genügen. Wenn wir aber Nahrung und Kleider haben, so lasset uns genügen. Denn die da reich werden wollen, die fallen in Versuchung und Stricke und viele törichte und schädliche Lüste, welche versenken die Menschen ins Verderben und Verdammnis.“ Leewa Tohorcha, well du un ekj vondoag wälen, daut wie woaren tofräd sennen met daut, waut wie haben? Well wie mol äwadenkjen, best du tofräd vondoag? Ooda velangst du something, ver du woascht tofräd sennen? Mucht Gott ons en daut leiden.